Васвашан долу дарба, иза Ӏеламнаха хьахдо, ахьа царна тидам ца бар, уггар хьалха. Перебороть дан деза-кх ахьа иза дуьйхьна дуй. Иза перебороть дан деза-кх ахьа, иза шайтӀанера дуй хууш, хьо билггал дог тешна хилча, и шайтӀанера дуй аьлла, цунах ларвала атто хир ду-кх бусулба стагана дуй. И цхьаъ ду, шолгӀа, дуккха истиӀазат ахьа алар. То есть хьуна цхьа васвас дагадеанехьа, цхьа васвас хьуна кхолладаьллехьа, ахьа аьтто агӀора кхуза хӀола цунах. Туй тухар эр дуй цунах, кхуза туй тухуш, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим» ахьа алар, масалан. Иштта кхидолу бахьанаш леладо-кх ахьа, то есть дуккха Къуръан доьшуш ахьа, масалан, шайтӀанах гена валархьама, азкараш лардо ахьа Ӏуьйранна-суьйранна долу. Хьайн далуш долу бахьанаш доккху ахьа. Уггар чӀогӀа дерг иза хьуна и васвас дуй хууш, хьуна уьш хьо дог тешна хилчахьана, иза васвас ду шайтӀанера, хьо цунах гена вала везаш ву аьлла, иза Ӏад дуьту-кх ахьа. ХӀетта Ӏеламнаха, масалан, и васвасах ларвалар дуьйцучу хенахь, хьадис-м дац иза, хӀокху цунах нагахь санна хьо хьайн бедар тӀе хьад кхетта я ца кхетта аьлла, шеко йолуш валахь, и цхьа жиммал хӀокху цунах кхин цӀинаш тухий, кхин тидам ма бе аьлла. Ӏеламнаха дош ду, точно, Ӏеламнаха хьахдо-кх иза. ХӀинца ахь ойла е, масалан, хьуна и шеко хили-кх хьан, хьайн бедар тӀе и хьад кхетта я ца кхетта аьлла. Оцу меттехь и хьуна и васвас хьан и долу дера, Ӏеламнаха хӀун боху? ТӀе цхьа жиммал цӀинаш тухий, хинах долу цӀинаш тухий, кхин цунна тидам ма белахь боху. ТӀаккха иштта шен ма-хуьллу гена вала веза васвас, чӀогӀа вон хӀума ду иза дуьйхьна дуй. Стаг АллахӀан Ӏибадатара хаза несан юхатухуш хӀума ду иза.